Ch'annat a pagare feu su dote in s'iscrissione Ch'annat a esser s'agnone che giuittu 'e un'annu Ch'annat a esser un'annu Ehi, legal no ses? Oh! Ite ci boles? Nai, iscuta! Fia pentzanno, ai cummente cambiant is cosas, là. Como su narrer ca. Ehi, non t'ispistizes! Ehi! Ehi, ma sono imbriaca, no? E a bortas, e a bortas. Ah! Fia pentzanno ca como, in tempus de eletziones, in onnia manifestu ddu iat un'indovinillu, no pentzas? No mi nes. Ma si in una ia e ddu iat unu cartellu cun un'iscrita cun unu P, un'S e un'I. I. Apo pregontau a pane Fiereddu e m'at nau ca cussu 'olet narrer Partidu Sotzialista Italianu. I. E cancarau fuant de dd'iscrier totu. Beru, beru, beru. Ma si in un'atra ia e ddu iat un'atru cartellu cun un'M, un'S e un'I. Boh! Cussu ddu so fin'e deo, ca mi l'at nau mare Maria Annica. I, cussa est sa fraca e su coro est cussu. Maria Santissima Immacolata! Naro, a sa vera. In un'atra ddu iat unu DC. Boh! Eh, fintzas is literas de s'alfabetu non ti faint iscioberare. Ma no mi. Va, va. Ma su chi non cumprendo como est custu diaulu de D, D, T. Eh, est apicinau in onnia logu e nesciunu, nemmancu a pane Fiereddu, iscit ite 'olet narrere. Topo eo puru in is portales e portaiat una die iscrita a suta de DDT. Beru, beru, beru. Eh, eh, est ca s'edade non mi ddu permitit, ca si nono mi nci fia torrau a iscriere a iscola. E a piciocheddu fia una conca 'e burricu, ma si ddu capito cun s'intelligèntzia de oe, già mi ingurtiu eo s'alfabetu. E t'istocada ses murrunanno, tres oras senza prus, mi paret unu arcu a fai unu prumone. Fia nanno, fia nanno, giai ca non seu andau piciocheddu a iscola, ue anno como, eh! Ih, mi as a bogare fumu. Ah, si sio liginde, Nica, e ti scipiu narrere ite est custu DDT, no? Calladi, tocat, ca ses una bola in su cuddu, ses bonu petzi a papare e a dromire. Ah, va, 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 oh, senti s'iscusa po dd'acabare inoghe su diaulu. Ah! Su narrer ca mi depia coiare cun una picioca 'e Meana Margherita ddi naraiant, una picioca bella, invece nono, mi depia, nce depia calare cun un'isbarregiada e petrista puru. Ah! E indentada puru ddi piaghiat. Indentada, eh! E sole mi sua di buca. E no petzo logu, e unu senza boghi, e no due. Boh! Ah! Oh! Nara, torrando a su chi fia nanno, custu DDT, anca est un'ispecie 'e arrambene si 'etant po sa bidda. Ih, eccu ch'abarro a mi 'etare in te. Oi, oi, su pobiddu meu. Giai ses un'afroddocu. Crees a totu is allegas e tontesas e innanti druidda. Mi nas. E ti naro, e. Ah, tocca, tocca, mi nas. Lassa ca enit su maisteddu luego ddu pregonto bene a issu. Ma fia pentzanno. E ci invece de nosi dda fare passare custa cosa nosi dda fae bennere de prus? As a crere ca manna meda meda mi l'assaettare de cussa cosa a pitzu. Ah, deo no abarro, mi ne ando. Eh no, eh no, eh no, ci dda 'ettant a mimmi, dda 'ettant a mimmi. Oi oi. Inte', ant a essi cussos. Santa Antoni, beh ca mi nd'at sa sa crae. Ah, deo no Andateddu. Sentemi cui. Deo no deo no bèngio a nemos, a nemos. Ah, una ih! Mi no bella sona dai benas. Compare Giovanni! Oh, est solu su maisteddu! Oh, gira conca, sende, tue de issu! Ca mi so sende a sa brisura. Eh, de ca como anno a mezzogiorno la prendo a fare ca l'apo acabadu. Però invece ca mi pongio sa camisedda ca appuntu iscontu po me stessa sa creca deo ca po fai una cosa. Compare Giovanni, come andiamo? Eh, non si seus, a sa muda is becios. Cosa gli fatzo eo? 'Oleis mancari pagu pagu 'e aguardente? Eh, non c'è niente de filu ferru. Toccada. Ah, chistionare non ddu chistiono su sardu, ma gei ddu cumprendes su guaria sitzilianu. Eh, su maisteddu. Ah, là. Ne ae, ne ae. Perché mi avete fatto chiamare? Ah, è vero, vero, vero. Chiaranno, posso ca si s'omine prus alliterau de 'idda ma est a fare a cumprendere una cosa, no? Eh, è che ti 'olio narrere, a no essere a istudiare, como mi tocat a istrobbare a bosu puru. Figuratevi. Na, dite compare Giovanni, 'olia isciri una cosa. Allora, apo intendiu ca funt passando DDT in totu is domos. Ma ite cosa est? Unu mi nat ca DDT 'olet narrer dare denari a tutti. Un'ateru mi narat ca est un'ispecie 'e arramene chi 'ettant po sa bidda. Ma naremi sa beridade su maisteddu, cosa ca dd'iscis. DDT, funt si o no literas de s'alfabetu? Certamente, di sicuro, DDT, lettere dell'alfabeto sono. Ah, ddu bideis? Mi dd'arregodo ancora de cando fio piciocheddu s'alfabetu, ma si. Dico davvero, e provate a dirle, va. Eia, allora, no s'ammesturu unu pagheddu totus a pare, ma mi ddos arregodo, dai. A, B, C, F, L, I, boh, No, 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 andate un po' con ordine. Mi mancat de panare. Tocca, mi ddos arregodo, basta, ite nd'as a fai totu, vedi. Ma sapete almeno quante sono? Quante sono? Eh, diat essere una mesu dosina, ma ite mi nd'importat a mimi, mancai fessent cincuanta. Deo 'olia iscire ite est custu DDT. Ah, guarda, parole americane sono. E io l'americano nulla saccio. Foeddos americanos? Ah, cumenti cussu chi nant, oh beans! Oh. Eh, bravo compare! Eh, lei è una persona intelligente. E lo capisco bene. Astia, su maistu, deo de cussa gente a domo mia non dda lasso intrare, no, mancu po idea, no. Ma perché? Gli americani bene ci vogliono. Ei, ei, e no si sperdent a DDT. Ma che dite, che dite? dite? Ma narami su maisteddu, cale est peus? No, fia pentzanno un'atra cosa, fia pentzanno. Ci te l'an deviu narrer affanculo. Cussos americanos, boh. Allora, gli americani, gliel'ho detto, ci vogliono bene, sono sempre all'avanguardia delle scoperte. Ehi, giai dd'iscio, giai dd'iscio, giai dd'iscio. Cumenti cussa bomba noa si fuit giogando, ite si ddis nant bombas còmicas? Ah, non ddis at a bennere a conca de 'etare unu inoghe puru no? Ma no, ma che dite? E naro, ascurtai su maisteddu, po su ca dd'iscis, cali est peus, sa bomba còmica o su DDT? Certu ca cussa bomba còmica mi sperdit unu lampu, ma a crepare de ligna, ligat, no est siat de matas. No est, no est bida bella is matas. Ma che dite, che tigna d'Egitto! Non ve l'ho forse detto che per noi è un grande beneficio? Li faccio entrare tranquillamente e non abbi timore. Eh, ora devo proprio... No, ispertai pagu pagu, ispertai pagu pagu. E allora... Ti stimera frunna. Eja. Ispertai ca andavamu. Donnica, bessi ddoi!